Sir, Uncle Dokyo, Agapito. Yes, Doc. Yes, Doc. Ako karon dire kay para butang sa imong anesthesia ha. Sige, Doc. Sige, Doc. Kaisog sa tambal nga inyong gibutang, Dok. Katugon ako. Mr. Agapito. Karong taud pila ka segundo makatulog na ka. Og ready na ka para sa operasyon sa sex change. Unsay sex change, Doc? Di man ko magpa-sex change. Nianhi ko para magpatuli. Doc. Di ko magpa-sex change. Tabang! Tabang in town. Tabang, di ko magpa-sex change. Tabang! Tabang!